Welcome to your practice session. In this video, you will hear each sentence in English first. Take a moment to translate it on your own. Then, listen carefully to the correct answer and repeat it. Speak out loud if you can, and do your best to sound natural and confident. Let's get started. By the time the train pulled out of the station, Cuando el tren abandonó la estación, I already understood that I was not leaving the city so much as the version of myself that had learned to endure it. ya comprendía que no dejaba atrás la ciudad, sino la versión de mí que había aprendido a soportarla. By the time the train pulled out of the station, Cuando el tren abandonó la estación, I already understood that I was not leaving the city so much as the version of myself that had learned to endure it. ya comprendía que no dejaba atrás la ciudad, sino la versión de mí que había aprendido a soportarla. She spoke with such calm precision. Hablaba con una precisión tan serena That even her silences seemed arranged in advance, like objects in a room she knew by heart. que, hasta sus silencios parecían dispuestos de antemano, como objetos en un cuarto que conocía de memoria. She spoke with such calm precision. Hablaba con una precisión tan serena That even her silences seemed arranged in advance, like objects in a room she knew by heart. que, hasta sus silencios parecían dispuestos de antemano, como objetos en un cuarto que conocía de memoria. From the balcony, the street looked harmless. Desde el balcón, la calle parecía inofensiva. Yet I knew that at ground level, every doorway guarded a rumor, and every window measured us. Aunque yo sabía que, a ras de suelo, cada portal custodiaba un rumor y cada ventana nos medía. From the balcony, the street looked harmless. Desde el balcón, la calle parecía inofensiva. Yet I knew that at ground level, every doorway guarded a rumor, and every window measured us. Aunque yo sabía que a ras de suelo cada portal custodiaba un rumor y cada ventana nos medía. What I remember most is not the storm itself, Lo que más recuerdo no es la tormenta en sí, but the strange courtesy with which the trees bent before giving in to the wind. sino la extraña cortesía con que los árboles se inclinaban antes de rendirse al viento.
What I remember most is not the storm itself, Lo que más recuerdo no es la tormenta en sí, but the strange courtesy with which the trees bent before giving in to the wind. sino la extraña cortesía con que los árboles se inclinaban antes de rendirse al viento. He laughed as if nothing had been lost. Se reía como si nada se hubiera perdido. Although his hands kept folding and unfolding the same letter with the patience of someone delaying the truth. Aunque sus manos seguían doblando y desdoblando la misma carta con la paciencia de quien aplaza la verdad. He laughed as if nothing had been lost. Se reía como si nada se hubiera perdido. Although his hands kept folding and unfolding the same letter with the patience of someone delaying the truth. Aunque sus manos seguían doblando y desdoblando la misma carta, con la paciencia de quien aplaza la verdad. I had entered that house 100 times in memory. Había entrado en aquella casa 100 veces en la memoria. But crossing its threshold again felt like asking permission from the past. Pero volver a cruzar su umbral fue como pedirle permiso al pasado. I had entered that house 100 times in memory. Había entrado en aquella casa 100 veces en la memoria. But crossing its threshold again felt like asking permission from the past. Pero volver a cruzar su umbral fue como pedirle permiso al pasado. You could say we were happy then. Podría decirse que éramos felices entonces. Though the truth is that we were simply too young to recognize the shape of our fear. Aunque la verdad es que simplemente éramos demasiado jóvenes para reconocer la forma de nuestro miedo. You could say we were happy then. Podría decirse que éramos felices entonces. Though the truth is that we were simply too young to recognize the shape of our fear. Aunque la verdad es que simplemente éramos demasiado jóvenes para reconocer la forma de nuestro miedo. The room still smelled of wax and closed curtains. La habitación aún olía a cera y a cortinas cerradas. And in that stale sweetness, there lingered a whole afternoon that no one had dared mention. Y
En esa dulzura rancia persistía toda una tarde que nadie se había atrevido a mencionar. The room still smelled of wax and closed curtains. La habitación aún olía a cera y a cortinas cerradas. And in that stale sweetness, there lingered a whole afternoon that no one had dared mention. Y en esa dulzura rancia persistía toda una tarde que nadie se había atrevido a mencionar. She looked at me the way one studies a map in fading light. Me miraba como quien estudia un mapa con la luz apagándose. Aware that the route exists, but doubtful of arriving in time. Consciente de que la ruta existe, pero dudando de llegar a tiempo. She looked at me the way one studies a map, in fading light. Me miraba como quien estudia un mapa con la luz apagándose. Aware that the route exists, but doubtful of arriving in time. Consciente de que la ruta existe, pero dudando de llegar a tiempo. The city changed its face at dusk. La ciudad mudaba de rostro al anochecer. And those of us who walked through it then also became less innocent versions of ourselves. Y quienes la atravesábamos a esa hora, también nos volvíamos versiones menos inocentes de nosotros mismos. The city changed its face at dusk. La ciudad mudaba de rostro al anochecer. And those of us who walked through it then also became less innocent versions of ourselves. Y quienes la atravesábamos a esa hora, también nos volvíamos versiones menos inocentes de nosotros mismos. I wanted to ask him why he had come back. Quise preguntarle por qué había vuelto. Yet his exhausted smile suggested that return is rarely a decision and more often a surrender. Pero su sonrisa agotada insinuaba que regresar rara vez es una decisión, y más a menudo una rendición. I wanted to ask him why he had come back. Quise preguntarle por qué había vuelto. Yet his exhausted smile suggested that return is rarely a decision and more often a surrender. Pero su sonrisa agotada insinuaba que regresar rara vez es una decisión, y más a menudo una rendición. What she called coincidence. Lo que ella llamaba coincidencia.
I later understood as the meticulous work of desire, disguising itself as chance. Más tarde lo entendí como el trabajo meticuloso del deseo, disfrazándose de azar. What she called coincidence. Lo que ella llamaba coincidencia. I later understood as the meticulous work of desire, disguising itself as chance. Más tarde lo entendí como el trabajo meticuloso del deseo, disfrazándose de azar. At dinner, no one raised their voice. En la cena nadie alzó la voz. But every gesture had the sharp restraint of people speaking around a wound. Pero cada gesto tenía la contención afilada de quienes hablan alrededor de una herida. At dinner, no one raised their voice. En la cena nadie alzó la voz. But every gesture had the sharp restraint of people speaking around a wound. Pero cada gesto tenía la contención afilada de quienes hablan alrededor de una herida. He claimed that memory had failed him. Afirmaba que la memoria le había fallado. Although I suspected it was loyalty and not forgetfulness that kept him vague. Aunque yo sospechaba que era la lealtad y no el olvido lo que lo volvía impreciso. He claimed that memory had failed him. Afirmaba que la memoria le había fallado. Although I suspected it was loyalty and not forgetfulness that kept him vague. Aunque yo sospechaba que era la lealtad y no el olvido lo que lo volvía impreciso. Seen from where we stood, the river seemed almost ceremonial. Visto desde donde estábamos, el río parecía casi ceremonial. But up close, it dragged branches and secrets with equal indifference. Pero de cerca arrastraba ramas y secretos con la misma indiferencia. Seen from where we stood, the river seemed almost ceremonial. Visto desde donde estábamos, el río parecía casi ceremonial. But up close, it dragged branches and secrets with equal indifference. Pero de cerca arrastraba ramas y secretos con la misma indiferencia. I used to think that old age arrived all at once. Antes creía que la vejez llegaba de golpe. Yet now it seems to me that it gathers quietly in habits of caution and omission.
Y ahora me parece que se va reuniendo en hábitos de cautela y de omisión. I used to think that old age arrived all at once. Antes creía que la vejez llegaba de golpe. Yet now it seems to me that it gathers quietly in habits of caution and omission. Y ahora me parece que se va reuniendo en hábitos de cautela y de omisión. She opened the drawer with visible reluctance. Abrió el cajón con una reticencia visible. As though the objects inside had continued living without her and might resent the interruption. Como si los objetos de dentro hubieran seguido viviendo sin ella y pudieran resentir la interrupción. She opened the drawer with visible reluctance. Abrió el cajón con una reticencia visible. As though the objects inside had continued living without her and might resent the interruption. Como si los objetos de dentro hubieran seguido viviendo sin ella y pudieran resentir la interrupción. We told the story as a joke for years. Contamos la historia, en tono de broma, durante años. Although each retelling preserved the faint outline of what had truly frightened us. Aunque cada nueva versión conservaba el contorno tenue de lo que de verdad nos había asustado. We told the story as a joke for years. Contamos la historia en tono de broma durante años. Although each retelling preserved the faint outline of what had truly frightened us. Aunque cada nueva versión conservaba el contorno tenue de lo que de verdad nos había asustado. The doctor spoke gently enough. El médico habló con suficiente suavidad. But his careful pauses revealed that he was translating certainty into something we could survive hearing. Pero sus pausas medidas revelaban que estaba traduciendo la certeza a algo que pudiéramos soportar oír. The doctor spoke gently enough. El médico habló con suficiente suavidad. But his careful pauses revealed that he was translating certainty into something we could survive hearing. Pero sus pausas medidas revelaban que estaba traduciendo la certeza a algo que pudiéramos soportar oír. I watched her from the doorway and understood that grief does not always darken a face. La observé desde el umbral
y comprendí que el duelo no siempre ensombrece un rostro. Sometimes it simply arranges it into distance. A veces simplemente lo ordena en forma de distancia. I watched her from the doorway and understood that grief does not always darken a face. La observé desde el umbral y comprendí que el duelo no siempre ensombrece un rostro. Sometimes it simply arranges it into distance. A veces simplemente lo ordena en forma de distancia. By then, you are speaking of the future with enviable discipline. Para entonces hablabas del futuro con una disciplina envidiable. While I still treated tomorrow as a rumor that might not concern me. Mientras yo seguía tratando el mañana como un rumor que quizá no me incumbiera. By then, you were speaking of the future with enviable discipline. Para entonces hablabas del futuro con una disciplina envidiable. While I still treated tomorrow as a rumor that might not concern me. Mientras yo seguía tratando el mañana como un rumor que quizá no me incumbiera. The hotel was modest in every obvious sense. El hotel era modesto en todos los sentidos evidentes. Yet, the woman at the front desk carried herself with the authority of someone guarding an empire of transience. Pero la mujer de recepción se movía con la autoridad de quien custodia un imperio de lo transitorio. The hotel was modest in every obvious sense. El hotel era modesto en todos los sentidos evidentes. Yet, the woman at the front desk carried herself with the authority of someone guarding an empire of transience. Pero la mujer de recepción se movía con la autoridad de quien custodia un imperio de lo transitorio. No one objected when he left the table. Nadie objetó cuando se levantó de la mesa. Because in families like ours, departure had long ago become another way of remaining present. Porque en familias como la nuestra, irse se había vuelto desde hacía tiempo otra manera de seguir presente. No one objected when he left the table. Nadie objetó cuando se levantó de la mesa. Because in families like ours, departure had long ago become another way of remaining present. Porque en familias como la nuestra, irse se había vuelto desde hacía tiempo
otra manera de seguir presente. What the photograph preserved was not happiness exactly. Lo que la fotografía conservaba no era exactamente la felicidad, But the brief suspension of doubt that can resemble happiness from a distance. sino la breve suspensión de la duda, que desde lejos puede parecerse a ella. What the photograph preserved was not happiness exactly. Lo que la fotografía conservaba no era exactamente la felicidad, But the brief suspension of doubt that can resemble happiness from a distance. sino la breve suspensión de la duda, que desde lejos puede parecerse a ella. She asked whether I still wrote in the mornings. Me preguntó si aún escribía por las mañanas. And I heard in her question not curiosity, but a quiet inventory of what remained of me. Y en su pregunta oí no curiosidad, sino un inventario silencioso de lo que quedaba de mí. She asked whether I still wrote in the mornings. Me preguntó si aún escribía por las mañanas. And I heard in her question not curiosity, but a quiet inventory of what remained of me. Y en su pregunta oí no curiosidad, sino un inventario silencioso de lo que quedaba de mí. The children ran through the square without noticing the memorial. Los niños cruzaban la plaza sin reparar en el monumento, while the adults slowed almost imperceptibly, as if their bodies remembered what their words avoided. mientras los adultos aminoraban casi imperceptiblemente, como si el cuerpo recordara lo que las palabras evitaban. The children ran through the square without noticing the memorial. Los niños cruzaban la plaza sin reparar en el monumento, while the adults slowed almost imperceptibly, as if their bodies remembered what their words avoided. mientras los adultos aminoraban casi imperceptiblemente, como si el cuerpo recordara lo que las palabras evitaban. I believed I had come there to forgive him. Creía haber ido allí para perdonarlo. But as soon as I saw the garden, I understood that I had really come to recover a language. Pero en cuanto vi el jardín, entendí que en realidad había ido a recuperar un lenguaje. I believed I had come there to forgive him. Creía haber ido allí para perdonarlo. But as soon as I saw the garden,
I understood that I had really come to recover a language. Pero, en cuanto vi el jardín, entendí que en realidad había ido a recuperar un lenguaje. He never denied the facts. Nunca negó los hechos. Although he narrated them with such elegance that blame itself seemed almost eager to be persuaded. Aunque los narraba con una elegancia tal que la culpa misma parecía casi deseosa de dejarse convencer. He never denied the facts. Nunca negó los hechos. Although he narrated them with such elegance that blame itself seemed almost eager to be persuaded. Aunque los narraba con una elegancia tal que la culpa misma parecía casi deseosa de dejarse convencer. The first snow fell without drama over the empty fields. La primera nieve cayó sin dramatismo sobre los campos vacíos. And for a moment, the whole landscape looked less transformed than finally confessed. Y por un momento todo el paisaje pareció menos transformado que por fin confesado. The first snow fell without drama over the empty fields. La primera nieve cayó sin dramatismo sobre los campos vacíos. And for a moment, the whole landscape looked less transformed than finally confessed. Y por un momento todo el paisaje pareció menos transformado que por fin confesado. When I think back on that night now, I trust neither my memory nor my fear. Cuando ahora vuelvo a pensar en aquella noche, no confío ni en mi memoria ni en mi miedo. Because both were competing to give the darkness a shape. Porque ambos competían por darle una forma a la oscuridad. When I think back on that night now, I trust neither my memory nor my fear. Cuando ahora vuelvo a pensar en aquella noche, no confío ni en mi memoria ni en mi miedo. Because both were competing to give the darkness a shape. Porque ambos competían por darle una forma a la oscuridad.